If you wan know person, you dey keep. Oh, dey listen na. I no dey sick. You wan give me medicine. I get money, oh, you wan help me spend my Hey, hey, let go. Allow me to enjoy myself. Allow me to enjoy myself. DJ Webes, this country no work o. You see this bouncer work, dem dey do audition o. Dem go say, Shema, I hope say apart from this work, you no go another work. I hope say I go use you laugh finish, you use me cry for outside. Na make me say everything wey I wan talk na lie o. Na so I go Abuja, dey yab one man, I no know say the man dey sell gun. After the show, na the man look me say, "Come, I like your jokes, very intelligent. You will go far." He say, "I hope say the show end here o." But wait o, how person go join secret cult on Monday, fight start on Tuesday? He no even enjoy the cult. I do reality comedy o. My guy join secret cult on Monday. They say they wan carry am go bush on Wednesday for orientation. Na him fight start on Tuesday. They never even teach am how to greet. He no even know how to identify members. Una know say na him cult member kill am. Fight dey, him own cult member shout, "Are we?" He suppose reply, but they never teach am, na him shout, "PDP." DJ, I wan enjoy na. Oh. DJ, as I tell you say I dey call you for go YouTube, go watch my show. Sawana one. DJ, wait, DJ, wait. If na my balance, no scatter am o. Someone, no be say you go spray dem, come talk say you spray me in the morning, you go tell me say, but you no count am. Na, if na my balance, no scatter am o. Someone, na the same work me and you dey do o. How far? How far? Someone. Ah, e mean am o. Who you use? Someone no want. Oh. DJ just dey play, dey play, dey play, dey play, dey play. Now someone dey spray me so. Comedian dey spray. You know what e take for a talent to appreciate another talent? Hey! Oh, hey. Person wey know person, you no dey kill person. Let go. If you wan know person, you no go force person. Oh. I no dey sick. You wan give me medicine? How come now? I get money, oh. You wan help me spend my Na why you carry me come this show? To enjoy myself. This show we go do am tomorrow. Enjoy myself. This your show not supposed to be one day. Na carnival be this o. Allow me to enjoy myself. Show wey dey spray money since. I never dey that hotel reach 4 hours. Wetin don happen today? One guy see me say, "There's talker. My brother, you funny die." I say, "Na God, na God, na God." He say, "Ah, I wan support you." Now I bring the phone. Anybody wey wan help you, they wan transfer, come ask you which bank you dey use. Run. Now the guy say, "You get GTB?" I say, "Yes." Say, "Give me your account number." He hold him phone, I dey look am. Now I type *737*1*. Put 200,000 star. Put my account hash. Now he send. Now he show me. I say, "And transaction successful." Now me get debit o. Oh. Let go. Hey! Abakaliki! See fresh money now. See the way new money dey be. You know say no matter who pick your money, if you give the money for your mind, the money no dey complete. Ah, no be you. This. Oh, see, you go see money. See how the money dey smell. You know say na if I touch am. Hey God. Oh yeah. Lead the way, lead the way. Oga mi, the way you take dey show us love, I say no dey plan sleep with us o. I dey my period o. You say wetin? Oga mi, I no know your work o, but if you keep quiet, you for don make am pass like this, keep quiet. DJ wait, DJ wait. Oga, na joke o. So e be like DPO when they give target. Arrest 10 innocent citizen. Listen to. DJ wait. Listen, alcohol full everywhere as you dey drink. No say alcohol go enter your mouth, go your belle, reverse, come back to your head. One guy don drink for club o, carry ashawo go meet him wife for house. No be say carry ashawo go house pay me o. You know say get the way you go drunk, when you see your wife, your eye go just clear. Guy just, na the wife dey look at you, he open door give ashawo. Ashawo come down, as he see wife, na eye clear, na he smile. My wife, meet ashawo. Ashawo, let's live in peace and harmony. Hey! Dangerous. Ndege bamziligas. Dangerous. Akakanotunza bus. Lightniger.com. E get one dance wey dem dey dance like this. Una know the dance? That dance no be normal human being get am o. Na when him bedside do end of year party last year. Na dem release the song. Na him normal people thief am. Sir, can you listen to me now? You dey feel me? Aww. DJ, yeah, wait, wait. You know say, you know, DJ, wait, wait. You know say if you go club, eh, you get the way you go dey club. As you dey comot for club, the last song wey dem dey play go dey your ear. As you dey enter your motor, you go dance go your motor. Na so the idiot dey club, you don dance. You know say the country don hard. Everybody now dey do ashawo work. As him bedside dey do ashawo work. Na the guy dey dance comot for club. As e dey go, you know say normally, okay, ma explain to you. You know say normally him bedside, dem no dey stand one place. Dem all dey like this. No, the watch, you see me. DJ Molotsi. So as the idiot dey comot for club, na him see the girl for outside, dey like this. For him mind, him and the girl dey dance the same thing. Na him look the girl, let's go. All those useless Benz, as you start a song, go just play. Na so the guy take carry him bedside o. DJ, let's go. As dem dey drive, dey go, the girl see the idiot no know say na him bedside o. He drive reach one place, na him look the girl, say, "You are too friendly." Yeah, wait. There's something about sex. Immediately you release, you realize. Na him make when you don disturb girl, disturb girl, the day when you just dey with the guys, you just release say, "Oh, na this I dey stress myself since." DJ wait, DJ wait. My guy don reach hotel, he don release, he eye don clear. He go piss. That's why they throw money with reverse. You spray 20,000, 19,500 go come meet you. Holy Father, Holy Father, I'm screaming my Lady Gaga. The leader. She call me my my finger. He's a leader. See men, ah. For this garden of See men. Holy Father. Oh yeah. My Holy Father. Oh yeah. Holy Father. Yeah. Holy Father. Yeah. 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 Oh. DJ, when man finish this joke now, as they all dey hear, oh. My guy don release around 2:30 a.m. As he come, he go piss, oh. As he come outside, you know say him bedside get the way they take dey dey. They no dey stay one place. So inside the duvet, the girl dey manifest. Yeah, dey do like, uh-uh. You know say e don release now, alcohol don comot. Now the guy see duvet dey. From back, na him draw duvet. As he draw, na the girl, they no dey sleep, oh. As he just draw, as he just open the girl, the girl like this. Na the idiot ask the girl, "How did you get here?" He say, "No be I get you, you dey fuck." Una listen, see am, see am, see am. You know they hear, they dey explain joke for Igbo, give am. Now, anytime I do this joke, I dey educate people. Nobody plan born bedside, oh. Make I explain how they take dey born bedside for you. If your wife get belle, 7 to 8 months, no go give your wife doggy, oh, because that time the pikin don turn. In head don dey the uterus. Na here be brain, oh. No be here, oh. That's how my joke. I educate people. Hello. When your pikin don turn, in head don dey here, you come dey do doggy. Now, na here your this thing dey knack. Hello? Hello? Listen. When your thing dey touch the pikin here, key, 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 brain go come turn. Na mean when you born pikin, you go see say here dey breathe. Dem come talk say the brain never strong. When the brain turn, you no dey know say na him bedside, oh, because they dey friendly. You never see bedside before? You no know you go hear like this. You born bedside, you no go know. Stranger go just come your house, go just do hand like this. Pikin wey never see the person before, you like this. You come dey tell stranger. Na so he dey behave like him father, very friendly. Picky, picky, my belane. DJ, wait na, na your story. When you go know say, Oga, if you dey keep quiet, you don make am. Come on. When I wan buy this my shirt, they show me this your polo, 800. Kò sí bẹ́ẹ̀ ṣe fa ẹ lè fa tó bàbá Fẹlá. Ọlọ́run. DJ, wait, DJ, wait, DJ, wait. Na so my joke dey be on a reality. Why the answer? I tell you say e too cheap, no wear am. You say wetin? You say wetin? I dey plan go before. When you go know say you born bedside, when you don reach 3 to 4 years. 3 to, Oga, na joke I dey na. Who be your bouncer? Ah, my brother, Oga also. Who you senior, now you dey bounce. Ah. Blessing, wait oh, wait oh, no, you don change the joke now. You know wetin be poverty? Let me explain. Oga mi, let me use a point of contact. Listen to me. Bóyá o, ọmọ ìwé níbí. Wo. Má lọ ṣe bí ọ̀gọ́rọ̀ o. Wo. Àwọn ọmọ ti ká bọ̀dí o. Wo. Má lọ ṣe bí You know say, now, what the, first of all, poverty, let me explain it. Poverty is your inability to afford your needs. While success is your ability to afford anything without bothering anybody. See people wey go school. Dem dey clap. He say, "Oh, I got school." Okay, no, no, say I go school. Oh, yeah, I got school. You know, people use full English. Oh, yeah, I got school. Either way, listen to me. I school for Enugu State University of Science and Technology. I read public admin. The school take two, I take two. I came out with 2-2. Ara ń bẹ tí mo fẹ́ dá. Káráyé má pa kádàrá. DJ Wayne, DJ Wayne, DJ Wayne. Na me you dey spray like who dey do donation. Oga, if you spray reach 100, I will come. Uh-uh. Big man, if you dey spray only one denomination, inside that bar, you bring 1,000, you bring 500. Hey, hey! Now what? No be mistake. Take it by faith. Makon, makon, no yen kon. Make you wait. You see me, they celebrate. How many minutes I get? No be mistake, oh. Hey. No be mistake, oh. DJ Wayne, Oga, abeg o, everything wey we dey talk, make e end here o. This one, I dey laugh like gang. I no fear you, sir. Wan tell me say my security na 100. No be so you tell me? Ah. Who be this one? If you dey continue like this, you no fit get promotion, bet me. Who? So, Shama, na joke o. Yeah. Na joke o. Yeah. Abi? Correct. Na joke o. Yeah. DJ Wayne, DJ Wayne. Na me be number one comedian for the world. Okay, eh? I funny die. Oh, okay, me from that thing wey you spray, who pick am? Give am 2,000 inside. You say wetin? Now let me advise you. All these people wey dey draw tattoo up and down, tattoo no be for black person o. How you go draw tattoo? Oga mi, listen to me. Na this thing make your papa hate you. Oga, make we bet 100,000. You no fit keep quiet for 10 minutes. Even Bible talk am say a foolish person is considered wise when he's quiet. And he know everything o, eziokwu. Oga mi, I don't like the way you sit down. Na you sponsor the show. Come on, drop your leg. We dey mix Coke and Andre, you pull leg for another chair. Una don see, una don see say I wan finish now. Una don see am finish. No be lie. How come person sit down for, na joke o. You know say na so I dey shout na joke, na joke. Na I go yab assassin. No be joke o. For Ayab, for Ado Road for Lagos. As I yab the guy finish, na the guy look me. You will hear from me. I show finish. As I wan enter my car, na the guy come meet me. You funny die. Now we go leave the funny, make we take the die. Na the guy ask me one question. I'm sorry, I'm sorry, sir. Na the guy ask me one question. Were you the comedian inside? I say, yeah. He say, I'm the comedian outside. Now, tattoo no be for everybody o. How you go black, go draw tattoo? You go come dey show people say you get tattoo, you go come dey knack your hand. You look at, e go rise. See am, see am, see am, see am, see am. See the head, see the head, see the head. No be for Owerri. Oga mi, dey listen. Information, bring transformation. You dey hear me? Anyway, I no blame you. You know say who no really too go school, if who go school dey talk, go dey feel. Hey, organic. You come. Because you know say you no dey really quick come. So I talk any o. You say wetin? I no dey. You no dey quick come, abi? See, I dey even man know you. The way. Now, I go show last month. Sawon, Sawon, yeah. I go where they go do show. Ah, this thing, else, any man wey dey with you, you know, the man no dey quick come. Na you dey cause am. Men like noise. How am I gonna do? You go do. You dey born? Give sound. Men like sound. Even they no dey enjoy, just do, "Oh, oh." Just tell the man, "You are killing me." Men wan hear key. Yo, see the man. You say wetin? Eh? Wait, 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 wait. See, sir. How you take make am? You get communication problems. How you take make am? How you take convince your client? One of my guy do Yahoo 8 years, he no pick. Police dey pick am. Let me ask am one day, how you dey do am? He say, "My brother, I get two clients." I say, "Where they dey?" He say, "One dey Iran." I tell am, I say, "True, he don run." Oga mi, not everybody go make am, no feel bad. Na so God just program you. Adigun singing, Abasa producing, Oretun super sing, Alako méjì. E get the way poverty be o. You know say when you poor, if you see people dey spend money, your poverty be like WhatsApp group. If you poor, you must get friends wey poor. When una dey discuss, una dey understand una self o, because una dey the same level. So when you see people wey dey do well, you go dey tell your WhatsApp group, say, "Leave them, they'll soon catch them." Catch wetin? Come on, go also. Bible say a man could have saved a city, but because he's poor, nobody listen to am. Poverty. Ah, when I was growing up, I no know say my papa poor. Because if I ask for biro, he go give me money. My papa. My papa poor, so that they use my papa take dey preach about poverty for church. Pastor will just say, "I want to talk about poverty." No need. Watch the Suckers family. Not to be poverty. Poverty go make you believe say food wey sour dey cure fever. Person go cook egusi soup, e go warm am, warm am, e go turn to ogbono. Listen to me, sir. You warm ogbono, warm ogbono, e go turn to banga soup. E get where you go warm am, e no go get name again, e go just be soup. Your poor neighbor go come advise you, "That your soup, where e don reach?" Say, "Na just soup o." Say, "Put in tomatoes, e go turn to stew." You know to be poverty. Poverty go make you use condom, wash am, use am again. That is a word from the Lord to you, bro. Now, I want to do raw joke, two raw joke, because this idiot, he like raw joke. So I no fit tell your showman no do raw. Yeah. Okay, nigga raw. No, now I go do the raw later. Nini, me and you don, the way we take dey meet back to back now, be like say we dey relationship o. We see me for show now. That's the leader. Life too sweet o. Ah, this country no get work o. See, see who read medicine. 10 years ago, if they tell you say you go hold camera, video me, you go believe? Na the problem of this country, they no get plan for us. No plan. When I dey, I go do comedy. I no go gree o. Okay, me. Hello. I hope I'm not sharing your testimony. I'm not sharing your testimony, right? That's how the country just be. One of my friend did law, law, law. Now e dey work for LAWMA for Lagos. Nothing is working in this country. Even minister of work no get work. And you think say you dey country. All right, please, ladies, let me advise you. I drop the mic now. As big, all these men, just make noise. Men wan hear noise. Na so I go Owerri. They give me one girl like that. Me and the girl dey, mm, mm. I say, which one be mm, mm? Give me sound. I shock. Now the girl ask me, which kind sound I like? Eh? I say, just give me sound wey go sweet me. I shock. Now the girl do, meow. Meow. I say, you be cat. Now the girl ask me, you no like cat? I say, no. He say, okay, should I make it romantic? I say, yes. I hear, he say, can you give me doggy? I say, yeah. As I give her dog, I hear. You never hear rubbish from my mouth before, abi? Yeah, na. When I do this last one, my guy, dey hear na. How you go draw? How you be girl? You go draw tattoo. You no see who draw. You no see flower to draw. You no see animal draw. You draw Jesus, our Lord Jesus. Draw am for here. Are you mad? How dare you? What effrontery? Ah, this guy, you go empty. Na empty girl dey use effrontery. My brother, DJ, wait. You know say girl give me doggy. Ah, whole war. I don't know why my heart take touch light. I just turn on light. Now, imagine, you know, the girl do like this. Jesus dey look me like this. And I want release. Now, where problem dey, my mind come dey talk to me, say Jesus dey talk to me. As I dey do, I just dey look Jesus dey tell me, so my son, this is why I died for you.